Bruissement qui arrive pendant un effort et pas au repos, ou qui s'accompagne de douleurs dans la poitrine ou de palpitations, ça, ce n'est jamais anodin. Ce sont de vrais drapeaux rouges qui doivent pousser à consulter un médecin sans attendre. Finalement, la vraie question est là. Derrière chaque perte de connaissances se cache une histoire. Apprendre à décrypter cette histoire, c'est savoir faire la différence entre une simple frayeur sans conséquence et un avertissement vital. Alors la prochaine fois, il faudra se poser la question, est-ce que c'est un simple malaise ou est-ce que c'est un message urgent que le cœur essaie d'envoyer ?